tematem nowego rowerku. Stare demo sprzedane jakiś tydzień temu, nie więcej, więc przez to też nie było dłużej troszkę filmów i tak dalej, ale no już nowy rowerek wleciał, więc teraz już postaram się więcej tych filmików dodawać, szczególnie, że nam już się zima kończy i będzie lepiej iść na trasy i tak dalej. Ale wracając do głównego tematu, to będziecie mieli tu zaraz jakieś ujęcia z nowego rowerku oczywiście. I potem jak będziemy jechać, czy tam nie wiem, gdzieś się zatrzymamy jeszcze, bo jesteśmy aktualnie w jak widzicie, to wam opowiem tam o specyfikacji i tak dalej, a taką dokładną specyfikację będziecie mieli w opisie. Więc do usłyszenia. Yes, I did. And I did it all for love. Dobra, jedziemy. Jak widzicie po części, to nie wiem, czy ktoś już poznaje, czy nie, ale jest to tak samo jak poprzedni rowerek, czyli Specialized Demo, tylko nowsza wersja. Jest to wersja, a raczej rok ramy 2016, rozmiar MK. Czekajcie, bo tu wieje i nie będziecie mnie słyszeć. Jest to, tak jak mówiłem, rozmiar MK. Najważniejsze podzespoły części, no to przedni amorek, mamy dwupółkę RockShocka Boxera RC zwykłego. Jeśli chodzi o damper, który widzieliście na ujęciach, jest to Fox X2 na powietrzny. Z tego co na razie jeżdżę, czyli jestem drugi raz na tym rowerze, to jestem bardzo w sumie zadowolony z jego pracy. Przechodząc do tych mniejszych części, to mamy hamulce Z Shimano, przerzutka to jest SRAM GX bodajże, nie wiem czy dobrze pamiętam, ale albo coś przekręciłem, ale raczej to jest GX. Manetka jest ładnie z SRAMa X7. Mamy 7 biegów. Co by tu jeszcze wam powiedzieć w sumie? Gripy to jest taki najmniejszy, to będziecie mieli w opisie. Kierownica z Rentala. Opony oczywiście Maxxis. Korby. Korby są ze SRAMa, ale dobrze nie pamiętam nazwy. To było coś na D, tylko sobie nie przypomnę za chwilę, ale to mówię, wszystko będziecie mieli w opisie. No i co tu jeszcze wam powiedzieć? Rowerek ogólnie jest na większych kołach, to jest 27,5, nie tak jak poprzedni 26.
Więc zobaczymy, jak się będzie jeździć. Rama też jest mniejsza niby, bo jest MK, nie LK, ale pod mój wzrost jest w sumie dobra, bo też 27,5 koła mają tam swój udział jakby w rozmiarze ramy, bo są wiadomo większe i tak dalej. Co by wam tu jeszcze powiedzieć, no kaseta i tak dalej, no to wiadomo z RAM, bo to praktycznie jest wszystko fabryczne. Jak wejdziecie sobie na specyfikację demo z 2016, jedyne co właśnie jest z nim wymienione to jest tylny tylny jamor, damper z Foxa Vanilli na Foxa właśnie X2, heble na Shimano i oponki na Maxiski. Tam jeszcze parę innych rzeczy jest pozmienianych, ale zobaczymy, jak to się będzie jeździć. No i wiadomo, kierownica. Zobaczymy, jak to się będzie jeździć. Postaram się może jeszcze do tygodnia wam coś nagrać, jakieś mini urbanik czy coś tego typu. Zobaczymy, jak się będzie rowerek spisywać na urbanie. Bodajże 30 marca, chyba tak, jest czerwony pantofel w Jeleniej Górze, zawody, więc jak wszystko pójdzie dobrze, to będziecie mieli 30 marca vloga z pierwszych zawodów na nowym rowerku i w nowym sezonie. Co wam tu jeszcze by powiedzieć o rowerku? Mostek, no to wiadomo, tak jak mówiłem, większość tu jest już specyfikacji jakby fabrycznej, tylko tych kilka rzeczy zmienionych, więc jak będziecie się chcieli więcej dowiedzieć się o rowerku, tak szczegółowej specyfikacji, to będziecie mieli ją na dole w opisie. Tam będziecie mieli napisane dokładnie, z czego na co fabrycznie jest pozmieniane i oczywiście tą podstawową specyfikację. I co? I do usłyszenia raczej, albo do zobaczenia w urbanie lub w vlogu, więc łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Zobaczymy, jak ten sezon pyknie. I co? Siemanko!